Mwirori wa Kameme TV kwihanda thinacara na nuthu mucii wa Kameme unduNaUikaro ni ukoragwo bendera iria irarirukio rĩera-inĩ na ni Njuguna Wang'ang'a muthenya wa umuthi tuka kuona uhoro igie gukenia maitho kurakora compound yaku kenda kuona ina mahua ina handu hena kindu ketwo mai maranyuruka macio ni murenda gukorwo tugithoma muthenya wa umuthi tondu we ni ugite ni nda ugemu uyu ukorwo ukinyira na umuthi ndiraria na njamba tutukania ruga iria ciothe tungihota tondu miru thiini wa ngema ndenda ukorwo ukigeithia mwirori wa Kameme TV mwirori witagwo ritwa riaku urutaga wira uriku urutagira ku makumenye muga mwirori wa Kameme TV marietwa njitagwo Eric Mureithi mutegi kuma Chuka Meru wira wakwa ni wa landscaping ira twitaga kugemia compound kana micii na institutions ndikwaria cigie Chuka na Meru ngwaria horo igie landscaping muthenya wa umuthi. Landscaping ina maundu maingi muno ngirora na maitho makwa tondu ni kugemia mucii mucii no ndiugemie na baruni no ndiugemie na mahiga mabangitwo wega hau nja no ndiugemie na mahua no ndiugemie na miti no ndiugemie na nyeki hihi kuringana nawe landscaping ni kuga atia na niki gikoragwo gi thiini wa ritwa landscaping thiini wa ritwa landscaping ri landscape ni kindu kiu urona ungiikia maitho maku ri norana kwina irima kuri na miti kuri na mai kuri na mahiga that is a landscape na riu gwika landscaping ri ni ira ku improve kana tungiuga kugeria kuthondeka from the natural state yani huria Ngai aumbite ukongerera nikenda ithakare zaidi igemie handu na maitho makorwo magikena yeah. Ndoka kuria ndoka ni ndona kwina maundu maingi murakorwo mugika hihi no ngorwo ngiuria inyuĩ rĩrĩa muoka kũingĩra thĩinĩ wa wĩra ũyũ nĩkĩ mũkoragwo mũkĩrora mũno mũkorwo mũgĩthondeka atĩa makinya nĩ marĩkũ niĩ ndĩ ta customer ndĩna gwakwa mũciĩ tũngĩteithania atĩa na ithuĩ okay nĩngĩũka haha rĩ kana gwaku mũciĩ kĩndũ kĩa mbere kũrora no nginya ndore the space kĩndũ gĩa kaĩrĩ gĩa kũrora no nginya ndore ũrĩa wakĩte nyũmba tondu nyumba yaku no nginya iringane na landscape ingĩkorwo nyumba yaku ni ngorofa no nginya ndore miti iria njagĩrĩire gwĩkĩra hau tondu wa height ingĩkorwo ni nyumba ya mansion ama bungalow that is no nginya ndore ũrĩa hiana pia no nginya ndore the colors that you have used nigetha yumbe blend well with the nature murithi mundu ratwirorera ni mugikuyu na njira nene mugikuyu mukirinyaga mumiru muembu mundu uyu ni tumwi na mbeca mundu ugaga ni no ndihandire mahua no ndihandire nyeki ciana handu ta njira riria wenda kurehe niki giki gio tiganu giatuma ngurehe ngurihe handu hanjire ciana ciakwa thi mukahande mahua hau kiu ni kiuria kiega tondu riri for example a time like now o mundu wothe ningiheana example ingi no hahote kuruga nginya niyo ungihe mutu no nduge kindu ni gikuhia lakini quality ya ugali ni tofauti nima na professional chef the same thing kiri landscaping kana kiri kugemia mucii au no raitanji as a professional for example yakwa ni talent with a lot of passion in it na iri talent ndina ugi munene zaidi gukira uria we mwene ungiteithia thiini wa gwaka mucii na nikiuria ngukoretwo ndakugutiria hanini ni kuri ikiro cigana ona kana stages tondu ni kuri mundu wagura mucii ino nyumba ni njake ina compound theru hanini hena mundu uria yakira gwake mundu uyu ni menjire mutaro handu hana ni maikire tiri haria hangi mahiga marutirwo haha ni maikirio kona eri ingi wira wanyu uingiragira gikiro kiriku kana ni hamwanjagiria na mundu kana ni hamwendagira kwanjiria na mundu na rugendo rwanyu mutwararaga nginya mugatigira ni kigekika oloko ni landscaping kagita kare kega muno ka kwambiriria landscaping ni haria mundu areka finishing tuge ni wagura mugunda na no uraka nyumba na nginya perimeter wo teno
ira part ikoragwo iri mbega zaidi ya kwambiriria wira wa landscaping ni ira mureka client areka finishing ni kurikiriria tondu angikara landscaping nyombe giakwa kana ruthingo rugiakwa the perimeter wo haria maroka na lori na maiga magwitulula nyakini kana mawaini na magathukia and landscaping is expensive. Yes. The material, the grass nyaki na maua ire na thogora genda to prefer ya mundu ararikiriria arikie na ithuĩ tũke au within 3 months ama 1 month kuringana na ũrĩa compound igana tũgũkorwo tũkũrĩkia. Ni ndita Njũgũna wa Ng'ang'a ndi mwendi wa handu hena nyeki nduru, nyeki thaka na ngathie kundu kumwe ngona kanyeki kau ganyitite ni gathaka muno, ngathie kwa nyina Njũgũna mucii ngona yake ni rarega, koguo ngamenya nyeki to nyeki ni kuri muhandire, ni kuri guthura, ni kuri muthemba. Wewe mutaaramu, hihi no tuthomithie githomo kigie nyeki wa mbere turai twahutia mahwa nyeki, githomo gya kuhanda nyeki na kumirora? Githomo gya kuhanda nyeki kiu kiambagiria in the initial stages. Utikoke kugati ukamekira into consideration mwishowe ningi ukagwa ku thĩinĩ wa compound no nginya ndore compound ni aina gani ya kwekwe ziko pale sababu kwekwe zingine zitamaliza nyasi. Nikiangalia nitapiga ndawa kwanza ndio niwe ile kwekwe yote. For example ndangari mpaka ikufe ile thĩinĩ wa ngothe na andũ bado sijachimba, sijatumia njembe, nimetumia tu pump na dawa nimalize hiyo kwanza. With nikiwa na fikira kwamba wakati nitapanda nyasi hata ile kwekwe itatoka pale ni ile tu sasa imeanzia hapa juu yenye ni rahisi kulima itoke. Na ikifikia kwa kupanda nyasi lazima kwanza nihakikishe ile place iko well leveled ama pale pametandazwa mchanga vizuri. Todo leo goka gutumira lawn mower ndihota kwambata ikurukaga igikagate ningi ona ukienda handu ha gukomera ni ukwenda handu he flat. Hena maundu maingi muno makoo makihuthira kugemia mucii, no ni Njũgũna Ng'ang'a ndenda ukorwo ngirora nyeki tondu ni nyendete nyeki na ndanona kuyeana handu ngona nyeki ni yathakara muno, ni kanyoroka ngenda ona guikarira kanyeki kau. Wathi kundu kumwe ona ukerwo iyo ndirangagwo, no kuria kungi ta mucii ngakora nyina Njũgũna ni arageria kumihanda ikamurega. Hihi no tukundie githomo kigie uhandi na uramati wa nyeki nigetha nyeki yo ona ikorwo igithakara na yatindio kona ni handu hathaka? Kindu kia mbere no nginya urore compound mbere ya wambiririe wira wone ni kwekwe za aina gani ziko pale kama vile ndangari upige ndawa kwanza ndio ichomeke kabisa mpaka kwa mizizi ndio wakati utakuja kupanda nyasi. Sasa hata unjaanza landscaping bando the first ama kitu ya kwanza choma hiyo kwekwe kabisa ishe, alafu ukishafanya vile anza kuchimba ama na kutandaza mchanga vile unataka kulingana na patterns. Sasa kutoka pale utatafuta nyasi na nyasi ni za aina mingi. Tuko na Kikuyu grass kama hii tuko na Kenyan paspalum yenye tumepanda huku nyuma ndio hii. Alafu kuna hizi nyasi za mbegu mpaka kuna Arabic grass lakini kuna hizi za mbegu lakini hatutaki kutumia mbegu sana sababu wakati mwingi mbegu zimekaa kwa nduka mpaka zikafika wakati wa kuharibika. So ukipanda unakuta hazifanyi vizuri, haikui vile unataka. Ama pia unakuta ile nyasi kwa mfano naendea Kenyan paspalum unakuta ile mbegu imechanganyikana na Arabic ama imechanganyikana na Kikuyu grass unakuta sasa ile kitu ulikuwa unatarajia upati haitakuwa hivyo. So tunaonelea ni vizuri tukienda already mali nyasi iko tayari imekuwa mali iko established tunachukua in form of vines yani vine ndiro igatonya mutatuto ni mirio ya nyeki ndio ka tukumita mirio ii tute ukagia clamps sire ya kuchimba na njembe hivi unatoa kinyasi hivi unaekelea kina tiri ugathi kina tiri ha ni kuruta ni kamurio kamwe tondu riri ungiruta ira ina tiri utabeba kwekwe utabeba mbegu zingine kama ile mchanga inabeba
So tukichukua hii tunakuja tunaichambua vizuri, inabaki ikiwa clean, tunaiweka kwa maji, na hata tunaweza weka any root booster. Tukishaiweka kwa maji, saa zile tumechambua tumeweka kwa ndoo, inakaa kwa maji tu hata ikikaa 15 minutes. Alafu tunaenda pale juu tumefanya leveling, tunaanza kupanda. Tunapanda at a distance of 3 inches depending. Tunaweza panda hata inchi 6, inchi 3 ama even 1 inch. Kulingana na uria nyeki yo ihana. Mugacoka mukamitiria mai gakorwo ikihana. Tukamitiria mai. After a period ta ya ciumia 2 tugekira fertilizer. Ile NPK ile iko na nitrogen kume boost. Ngirora haha ngona twina mathaga ma wira kana indo iria mukorwo mukihuthira wira-ini. Wira uyu ndakorwo ngiona kwina macini ya gutinia nyeki, kwina ki hihi na njira nguhi muno no ko gitututiria imwe ya indo iria mukorwo mukihuthira thiini wa wira uyu muraruta. Thiini wa wira wa landscaping ni tukoragwo na equipment kana tools cia kawaida o ta iria tuhuthagira mugunda-ini. Kwa mfano tuko na panga, tuko na njembe, tuko na mpaka shoka sababu ya kung'oa miti ile inahitaji kung'olewa. Na njembe tunatumia kwa upande wa kuchimba, ile forked jembe. Kuhariria hii. Kuhariria. Fanga tutumagira kuhanda nyaki. Tho na magathi. Magathi ta maya ri tutumagira thiini wa maintenance. Kushape flowers. Ndio zipate ile design tunataka. Igikinya mucumeno to yuri ndaigwo kiwita tho. Ino tutumagira thiini wa pruning. Endela tura pruning branches. Hizi za miti. Haufai kwenda kutumia panga. Nema. Sababu ukienda kukata na panga, panga inafanya inatoka vibaya. Ikagia na kironda. Ikagia na kironda. Nginya guku at the back. Igashaula. No ngiuthire ino ri no gukorwo wina fine cut. Handu hatheru. Handu hatheru. Tukiria nawe wakorwo kinjira ni ukoragwo mwena wa Meru na ni ukoragwo mwena wa Nairobi tondu turakiariria Nairobi. No Kenya ni nene. Kwina mundu wina Ikuru, kwina mundu wi Nyeri, kwina mundu wi Murang'a, na aya othe ni marabatara gukorwo makigemerio kwao. Njurie inyu no mukorwo mugithii kuruta mawira macio na ikorwo no muthiri mundu tocio mugikorwo mugiteithania ati nigetha ona miciria ina Ikuru na kuria kungi guothe kuria githakara. Kiu ni kiuria kiega. Right now kuria Meru ndina aruti ma wira na ndina already site iria irendelea guku Nairobi. Haha ndina site ino na kuna ingi kuri na ingi ira turenda kwanjiriria in Kirigoris, Transmara County. Already kuna wafanyikazi wangu wako on the ground wanafanya landscaping. Wako na miezi 3 huko. Hiyo tunatarajia itakaa miezi 5 ama 6 kulingana na vile compound ni kubwa. Kwa hivyo ni kumalizia, wanaenda kumalizia. Kwa hivyo kile ninahakikisha ni kwamba niko na wafanyikazi wa kutosha wenye nimefundisha hii kazi. Na mimi kama contractor wa landscaping kile nafanya ni kukuwa na close monitoring kwa kazi zangu. Naweza kuwa niko hapa, tukiachana tu hapa saa hii, usiku napanda gari nakimbia Kirigoris. Naenda nashinda na wao na wafanyikazi wangu kwa siku moja. Nikiangalia kile wamefanya na pia mahali wanahitaji ama wanahitaji kuuliza swali na waelezea na wapangia kazi na rundi na Nairobi. Ukauta wira so kazi iko mingi hapa ni ya kusafiri na lazima niangalie masaa ya kusafiri. No nginya mawira mothe makoma makiruteka. No nginya mawira mothe maruteke na no nginya o client atuike satisfied. Na kiu nikio kiega na tugakenerera. He mundu kurora maundu maya ugi atiriri mahana ukorwo na goro. Na thogora ni gukorwo kira mundu ndukuruta ira kana tutikuruta tondu hena thogora ungira mundu ugi atiriri ona kaba ugucongiha uria kuhana kana kwigereria maundu makwa hihi githogora ukoragwo ukirora atia mundu kana mukorwo mukirihania atia nigetha mundu auge hanga ucio ni arihagia wega. Kithogora nduroraga uria client ahana. Tondu no kuthii ukore client wa medium class kama naweza tumia hiyo word kimaisha. Unajua zote hatutoshana. Mtu wa kawaida. Na utaenda ukute mwingine ni tajiri. Lakini don't take advantage. Usitake advantage sababu wewe njogona ati Yisura inakaa medium class. Anakaa medium class. Niende kwa mwingine nikute this one owns Kenya. Hapana. Kitu nafaa kuangalia ni ile kazi inahitajika kufanyika pale. Sababu
Kwa hiyo kazi your money has to have value in that job. The job itself lazima ionyeshane value for your money. Ionyeshane palio pesa inaenda. Palio pesa inaenda. Kwa hivyo kuringanaga na uria wira uhana. Uria wira uhana. No tigoro. No tigoro. Ni undu ungirutika. No undu ungirutika kabisa. Riu na njira ya kurikiriria tondu ndero mathaa ni mathire muno. Hena mwiroreri wa Kameme TV utakuwi ni hindi akorwo agicemania nawe. Angenda mucemanie nawe mungicemania atia ni mawira mariku hiu ngimurutira niki ungimwira iguru rigie uruti wira wanyu na maundu maria mothe mukorwo mukihutiria. Rora kamera iria umwire kiugo giaku kia mwisho. Ningemwira kunginyira no hauthirire thimu kana thiini wa Facebook ni Eric Muriithi na thiini wa thimu no kumwe namba ciakwa ni rahisi sana kunifikia na nimwambie katika hii kazi ya landscaping kuna kitu atukuguzia kidogo ya kwamba landscaping tu sio kupanda maua na nyasi na landscaping huwa tunaguza sehemu ine. Kuna ile softscape yenye ni kupanda nyasi na maua, hiyo ndio the part of softscape. Kuna ile handscape yenye ni kutengeneza the pavings, kuweka cabros, kitu inakorogwa mahali kuna usikana na simiti, mahali kuna usikana na mawe. Handscape. Aquascape. Na kuna aquascape correct kama iko hapa na pia hapa nyuma tutaiona. Hiyo ni kitu inahusikana na maji. Hapo kuna fountains. Mahali maji inatiririka unaona ni kama waterfall. Kuna ile fountain ambayo tunasema ni cobbles. Hiyo tunaitanga brimming cobble. Hiyo ni mahali tunaweka mawe. Maji inatoka chini ni kama inachemuka. Na nijue mwirori wa Kameme TV no akorwo ukimenya maundu macio mothe hardscape, softscape, aquascape, electroscape na ng'ondoscape ni undu wa Kamemescape. Maundu macio mothe ni thiini wa Kameme TV mucii gukungwira unduNaUikaro. Maundu ni kwagira maragira ndukenye mitambo ndugathi haraihu tukuumuka tugicokeria no maundu mega thiini wa tafarira eno.